Pagi enggau pangan diri ngagai bala ti baru first time datai ngagai Christ Baptist Church. Selamat pagi ngagai semua bala kita selamat datai ngagai Christ Baptist Church. Haleluya. Puji ke nama Tuhan. Aram kita semua berdiri magang. Kita akan ngepun ke gempuru sembiang kita baka ke pagi tu. Kita deka muka ba Masmur 100 ayat 2 ngagai 5 ke dikunsi ke senior pastor kita pagi tadi ba CBC WhatsApp. Okey, yang madah ditu sembah meh Tuhan enggau ati ti gaga, datai ngagai iya enggau lagu lantang ati. Anang enda ngaku Tuhan nya Allah Taala, iya nyaga kitai lalu kita endang enggi iya. Kitai tu nembiak iya, kitai tu raban domba iya. Tama nengah pintu rumah sembiang mai sampi terima kasih. Mansang ngagai endur ti kudus enggau pantun puji. Beri terima kasih ngagai Iya lalu puji Iya. Tuhan endang badas, pengerindu Iya meruan belama iya lalu penetap ati Iya meruan belama-lama iya. Amen. Haleluya. Aram kita sama besampi, kita nyerahka secara peribadi kita empu ngagai Tuhan pagi tu. Awakka kitai pagi tu nyembah Iya, kena kita ngemesai ngeninggi ke nama Iya siku aja. Aram kita sama-sama besampi. Haleluya, haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Apai. Haleluya, haleluya. Apai kami ti di serega Tuhan, kami meri puji, meri basa, meri mulia ngagai nama Nuan siku aja. Laban Nuan Apai pun setiap utai. Laban Nuan Apai ti pun pengasih. Lalu pagi tu Tuhan kami datai mai ati kami ti penuh enggau Tuhan, penuh enggau bebanan, penuh enggau mak ti berat, penuh enggau macham-macham utai ti dalam runding pikir kami. Tang lebuh maya kami datai ngagai rumah sembiang Nuan, mai ati ti penuh pengelantang, mai ati ti penuh besyukur, kami ngengkahka semua iya ngagai Nuan siku aja Tuhan. Kami alain pengidup kami sebedau datai ngagai Nuan Tuhan. Kuduska pengidup kami Tuhan. Awakka pagi tu kami bebas muji ngemesai Ngenigi ke nama nuan siku aja, laban nuan nang patut dipuji, laban nuan nang patut disembah kami, laban nuan Raja atas semua iya, nuan ti pun atas semua iya, nuan ti Alfa, nuan ti Omega, nadai Tuhan ti dibandingka enggau nuan, semua kuasa mulia enggi nuan siku aja. Haleluya Apai terpuji ke nama nuan. Terima kasih Tuhan, laban nuan ti dah Tuhan meri kami seput ti baru pagi tu Tuhan. Awakka pagi tu Tuhan kami terus ngeninggi ke nama nuan siku aja. Raja ti pemadu bekuasa, ti merintah belama-lama iya dalam pengidup kami, Tuhan. Terima kasih pagi tu, Tuhan, penerobosan terjadi ba kami, Tuhan. Bawa setiap mak ti berat deka dilempungka oleh Nuan, Tuhan. Setiap penyakit ti datai deka digeraika oleh nama Nuan, Tuhan Jesus. Laban Nuan berkuasa. Kami nyebut nama Nuan ti bekuasa. Nuan bisi enggau kami ba ditu, Tuhan. Nuan madah ba bup Matthew dua tiga iku kami gempuru di dalam nama Nuan. Nuan bisi enggau kami. Terima kasih Tuhan. Nuan bisi ba gerija kami. Nuan bisi enggau setiap pribadi kami. Lebuh maya kami ngangau, lebuh maya kami nyebut nama Nuan siku aja, laban nama Nuan berkuasa. Nama Nuan Tuhan ti pengerai. Nama Nuan atas semua nama Tuhan. Haleluya. Amen. Haleluya. Selamat pagi semua. Tuhan memberkati. Aram kita sama muji nyembah Iya. Satu kemeh ati kami ya Tuhan. Haleluya. Woo. Haleluya. Satu kemeh ati kami ti deka. nyembah Nuan. Hosana, Hosana. Amen. Kami rindu ka nyembah Nuan Tuhan. Hosana, Hosana. Kami rindu ka nyembah Nuan Tuhan. Hosana, Hosana. Kami rindu ka nyembah Nuan Tuhan. Haleluya. Hosana, Hosana. Kami rindu ka nyembah Nuan Tuhan. Kami rindu ka nyembah Nuan Tuhan. Kami rindu ka nyembah Nuan Tuhan. Anggur baru tercurah umatnya dengan sukacita. Minyak baru tercurah penuhi umatnya nyata kuasanya. Anggur baru tercurah penuhi umatnya dengan sukacita. Minyak baru tercurah urapi umatnya nyata kuasanya. Amin. Roh Kudus tercurah di tempat ini. Urapannya yang ajaib memulihkan umatnya. Roh Kudus tercurah bagi gerejanya, membangkitkan umat pilihannya. Hari inilah harinya Tuhan, saat pembebasan tiba. Belenggu dosa telah dipatahkan. Mari bersorak bagi Dia. Anggur baru tercurah penuhi umatnya dengan sukacita. Minyak baru tercurah urapi umatnya nyata kuasanya. Anggur baru tercurah penuhi umatnya dengan sukacita. Minyak baru tercurah urapi umatnya nyata kuasanya. Nyata kuasanya. Nyata kuasanya. Nyata kuasanya. Amin. Nyata kuasamu ya Tuhan. Kuasa Nuan lebih besar di urap kuasa tiba dunia tu. Nyalai kami manggai lempai. Bak Nuan siku aja. Jesus Kristus Tuhan. Nuan meh Alfa, Nuan meh Omega. Nama Nuan Tuhan kami sanjung tinggi. Nama Nuan ti mai kami ngagai pengelantang. Semina Nuan Tuhan. Haleluya Jesus. Amen, amen Jesus. Haleluya. Amen, amen. seperti Engkau Tuhan. Tiada yang seperti Engkau Tuhan. Setiap hari Haleluya keajaiban kasih-Mu. Oh, penghibur, pelindung, menara kekuatan. Biarlah semua yang bernafas tak berhenti menyembah-Mu. Nyanyi dan bersoraklah bagi Dia. Pujian, hormat, kuasa bagi Raja. Gunung tunduk, laut bergelora mendengar namamu. Ku bersuka atas perbuatanmu. Selamanya ku kasihi Engkau Tuhan. Tiada janji seperti yang ada padamu. Berserahlah bagi Dia. Pujian bagi Raja. Gunung tunduk, laut bergelora mendengar namamu. Ku bersuka atas perbuatanmu. Selamanya ku kasihi Engkau Tuhan. Tiada janji seperti yang ada padamu. Yesusku, oh Yesusku, penyelamatku, tiada yang seperti Engkau Tuhan. Amin, haleluya. Setiap hari ku memuji keajaiban kasih-Mu. Penghibur, pelindung, menara kekuatan. Biarlah semua yang bernafas tak berhenti. Tiada janji yang seperti ada padamu ya Tuhan. Janjimu Tuhan, Engkau akan menyertai kami sepemanjai umur kami. Aku akan diam di dalam rumah kudusmu Tuhan. Haleluya. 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 Tiada janji seperti yang ada padamu. Haleluya Jesus. Tiada janji ya Tuhan seperti yang kau janjikan. Janjimu ya Tuhan. Seperti pelangi sehabis hujan. Haleluya. Aku juga ngelala nuan ya Tuhan. Aku enggau kami ya Tuhan. Deka ngelala sapa nuan Tuhan. Haleluya Jesus. Aku ka ngelala lebih dalam tiap hari berdiri ba mua nuan lalu nyembah. Ayan kemuliaan Hati kami aus ke nuan Kami rindu ke nuan Jesus aku ka ngelala nuan Aku ka ngelala nuan lebih dalam tiap hari berdiri ba mua nuan lalu nyembah ya Tuhan. Ayan kemuliaan nuan Hati kami haus ke nuan Kami rindu ke nuan Jesus. Ngagai nuan ke duduk ba takhta Haleluya Ngagai nuan ke idup belama iya Semua ulih iya Basa enggau kuasa Semua ulih iya. Ngagai nuan ke duduk ba takhta. Ngagai nuan ke idup belama iya. Semua mulia, basa enggau kuasa. Semua mulia, basa enggau kuasa. Pemandang 4, Pemandang 4 ayat 11. O Tuhan Allah Taala kami, Nuan endang patut nerima mulia, basa enggau kuasa. Laban Nuan udah ngaga semua utai, lalu ulih peneka Nuan, sida ditempa lalu diberi pengidup. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Semua mulia, semua basa enggi Nuan siku aja. Laban Nuan layak terima semua ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Ngagai nuan ke duduk ba takhta. Ngagai nuan ke idup belama iya. Semua mulia, basa enggau kuasa. Semua mulia, basa enggau kuasa. Ngagai nuan ke duduk ba takhta. Ngagai nuan ke idup belama iya. Semua mulia, basa enggau kuasa. Semua mulia, basa enggau kuasa. Ngagai nuan ke duduk ba takhta. Ngagai nuan ke idup belama iya. Semua mulia, basa enggau kuasa. Semua mulia, basa enggau kuasa. Terima kasih Tuhan. Semua mulia, semua basa enggi Nuan siku aja Tuhan. Laban Nuan layak terima semuanya. Nuan ti meri kami pengidup, lalu pengidup Nuan di dalam kami. Kami ditebus oleh darah suci Nuan, lalu pemenang Tuhan di dalam kami. Terima kasih Tuhan. Haleluya, haleluya. Haleluya. Di dalam hadirat Tuhan kita deka nyediakan piring pemeri kita. Laban ya ti meri kita pengidup lalu kita deka meri segala kemuliaan kita ngagai Tuhan. Nuan kudus, Nuan tu nama Nuan ti besai nama atas semua. Nama Nuan ti berkuasa. aja. Kudus nuan meh Tuhan ti kudus, kudus belama iya. Haleluya. Nama nuan ti bekuasa, nama nuan diperbasa, nama nuan atas Semua nama. Terima kasih Tuhan ke pemanah nuan. Terima kasih atas nuan ti nyadi ke raja atas semua raja di dalam pengidup kami, di dalam komuniti kami, di dalam bangsa kami, ba menua kami. Atas semua iya Tuhan, nang enggi nuan siku aja Tuhan. Haleluya. Terpuji ke nama nuan, termulia ke nama nuan siku aja. Pai terima kasih lalu Nengah piring pemeri tu Tuhan, kami meri terima kasih ngagai Nuan laban Nuan ti nyediaka kami, laban Nuan ti merekatka kami. Nya alai Tuhan, piring pemeri tu mega Tuhan dikena kami ngemesai ngeninggika nama Nuan siku aja, laban nama Nuan ti pemadu mulia. Berekatka setiap jari ti meri iya Tuhan. Awakka setiap sida ti meri enggau penuh pengaga diberekat Nuan Tuhan di dalam setiap pengidup sida iya Tuhan ti betuaika Nuan siku aja Tuhan. Apai terima kasih lalu kami nyerahka Tuhan seterusnya awak tu ngagai jari Nuan. Awakka setiap leka jaku ke didinga kami lagi Tuhan, jaku nya bertumbuh, berakar, berurat di dalam pengidup kami Tuhan. Terima kasih Tuhan, terpuji ke nama Nuan, lalu semua tu kami nyerah, kami minta di dalam nama Nuan Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Amen. Okay, puji Tuhan. Terima kasih ngagai team praise and worship kitai. Haleluya. Ngau tu kitai ka mai bala anak-anak kitai datai ke mua, kitai ka besampi ke bala anak-anak kitai. Diatu musim angat, uh, sekejap angat, sekejap celap, ujan. Jadi ya banyu bala anak-anak kitai ya bisi ke sakit, ke batuk semua ya. Jadi ya Tuhan terus nyaga ngelindung bala anak kitai. Haleluya. Aram kitai as a church, as a family dalam gereja tu kita sama ngangkat ke jari kitai awak ke Tuhan bekerja ba pengidup anak kitai. Haleluya. Apai terima kasih kami nyerah ke semua anak-anak generasi kami tu Tuhan ngagai jari nuan apai. Awak kena merekat sida iya lebuh maya sida ti belajar ba Children Church Tuhan. Beri penemu dalam laban nuan meh ti meri sida penemu dalam nya Tuhan. Lalu lebuh maya sida belajar ke jaku nuan, lebuh maya sida belajar ke cerita nuan Tuhan, awak ke sida iya sangat excited Tuhan deka nemu sapa nuan ti ke bendar lalu semua utai dipelajar sida iya Tuhan ditanam di dalam pengidup sida iya Tuhan. Awak ke nuan majak besai dalam pengidup sida iya Tuhan lalu awak ke sida iya Tuhan terus ngemesai ngeninggi ke nama nuan. Terima kasih Tuhan lalu kami nyerahka semua bala pengajar ti ngajar sida iya ngagai jari nuan Tuhan. Awakka nu meri penemu dalam mega emba sida iya Tuhan dalam sida ti ngajar anak-anak kami Tuhan. Lalu kami besampi nyerahka semua bala anak-anak tu Tuhan awakka nuan ngelindung ngayung sida iya Tuhan. Beri pengering pengerai ba sida iya Tuhan. Lindung sida iya ari semua kuasa penyakit nadai ulih ngemediska sida iya. Laban Masmur 91 nuan meh Tuhan ti penjaga sida iya Tuhan. Nadai utai ti ulih ngemediska sida iya Tuhan. Kami declare ke leka jaku nuan Tuhan laban nuan ti terabai ba pengidup sida iya Tuhan. Lalu kami nyerahka biar mega enggau semua utai ti perjalanan pengidup sida iya Tuhan dalam ba sekula dalam komuniti mega awakka nuan meh Tuhan terus nyaga ngelindung ngayung sida iya. Terpujilah nama nuan Masmur 23 Tuhan ti pengibun kami kami nadai suntuk utai. Bala anak-anak kami nadai suntuk utai, baik ke dalam penemu, baik ke nya dalam dalam semua utai dipeguna sida iya, laban Nuan, Tuhan ti pengibun sida iya. Apai, terima kasih. Kami nyerahka semua tu ngagai jari Nuan, di dalam nama Nuan Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Okey, puji Tuhan. Haleluya. Puji Tuhan. Segala mulia agai Tuhan siku aja. Amen. Lalu pagi tu mega okey uh, kitai mega bisi uh, awak uh, betemu baru ba servis kita hari Minggu. Lalu pagi tu ngau tanpa melingaka masa agi ke munyi ke Melayu, jaku Melayu. Kita akan ngangau ke senior pastor kitai ya deka meri jaku ajar ngagai kita pagi tu. Haleluya. Amen. Terima kasih ngagai uh, Olivia. Haleluya. Padang ngurus pihak Tuhan merekat. Amen. Lalu awak ke pemanah Tuhan terus merekat tiap ikut kita. Lap udah nya aku ngemai kitai nantai nantai Bible kitai lama kitai enda enda declare okay. Okay aram kitai nantai Bible kitai sapa bisi Bible? Okay. Ya. Ngaun abih labuh enggau iya dah. Okey, tu leka jaku Tuhan. Nama utai ke disebut iya nya ti deka nyadi ba pengidup aku. Jaku iya tu nyadika pemakai pengidup rohani aku. Jaku iya tu meri penemu dalam enggau meri penampak ngagai pengidup aku. Dalam nama Jesus, aku besampi. Amen. Beguna kitai claim atau ke declare, okay, uh, madahka pasal pengamat leka jaku Tuhan. Amen. Wow, pengamat leka jaku Tuhan. Pagi tu, pagi tu aku ngemai kitai uh, belemati ke Ramai leka jaku tu, the fragrance of Christ. Nama reti leka jaku nya? Aroma Kristus. Bejaku ke pasal pengidup kitai nyadika pengidup ti bebau rengut. Aram kitai bediri lalu macha Ba dua Korin, sebut leka jaku dua Korin. Bab ti kedua, baris ke-14 ngagai 16. Okey. Dua Korin. Okey, ngambika sama versi, kitai bisi ba ba mua nya. Okey, kitai macha iya begulai. Satu, dua, tiga. Tang aku meri terima kasih ngagai Allah Taala laban Iya seruran nguluka kami menang dalam Kristus lalu bejaku ngena penemu pasal Kristus ba Okey, bacha nya baru baka bau rengut. Satu, dua, tiga. Baka bau rengut ti nyelemal ngagai semua endur. Udah nya ayat seterus iya. Laban ba Allah Taala kami tu bau rengut Kristus ke orang ti benung diselamatka enggau orang ti tesat. Ba orang ke tesat kami tu bau but pemati, tang ba orang ti diselamatka kami tu bau rengut pengidup. Sapa ulih ngereja pengawa nya? Okey. Leka jaku ditu tang sebedau nya aram kitai muka ngagai siti da genteran ba satu Korin 11. Okey, ba satu Korin 11 Ayat ke satu. Okey, ayat ke satu. Satu Korin 11 ayat ke satu nyebut munyi tu, satu, dua, tiga. Nya alai beteladan ba aku, baka aku ke beteladan ba Kristus. Ba English nyebut tu, Follow my example as I follow the example of Christ. Nama reti genteran leka jaku tu dah? Leka jaku ti dibacha kitai ke dulu tadi, iya nya pengidup kitai tu nyadi pengidup ti bebau rengut ngagai orang ke diselamatka. Tang ngagai orang ti enda Ngagai orang bukai ti enda nemu Allah Taala, nama pengidup kitai tu nyangka baka semak bau but. Nama bida bau but enggau bau rengut dah? Ya. Nama bida bau but enggau bau rengut dah? Nama bida manyi enggau langau dah? Manyi rindu ke madu. Langau rindu ke but sampah. So pengidup kitai dikechuntoka awakka pengidup kitai pengidup ti bebau rengut. ngagai orang. Paul madah, Titihka aku, baka aku ti nitihka Kristus. Ulih nuan nyebut leka jaku tu ngagai orang ti enda nemu Tuhan ngayanka pengidup ti bau rengut? Titihka aku, baka aku ti nitihka Kristus. Tuhan Jesus, berekat jaku nuan pagi tu Tuhan. Indah lebuh kami belematika pengidup kami ba nuan. Iring kami, ajal kami. Baik kami Tuhan awakka pengidup kami mengkang bau rengut kini-kini kami bejalai. Awakka nadai langau nutu kami tang semina baka manyi ti rindu ke madu. Baka nya orang bukai rindu ke anak tiap iku anak nuan iya ti bebau rengut. Jesus terima kasih berkat kami pagi tu. Dalam nama Jesus Tuhan enggau enggau pengelepas kami kami dah besampi. Semua nyebut Amen. Aram kitai duduk. Bah nama reti leka jaku ti udah dibacha kitai nya dah tadi dah. Reti leka jaku nya bejaku ke pasal pengidup ti nunjukka Kristus. Amin. Pengidup ti nunjukka pemanah Kristus ba pengidup kitai. Padah ngagai orang sepiak, pengidup ti nunjukka pemanah Kristus ngagai orang bukai. Amin. Awen ulah dia nitihka aku awen. Okey, pengidup ti nitihka Kristus. Amen. Yes, awakka pengidup kitai nitihka Kristus. Ti pengidup kitai ti nunjukka pengidup kitai ti amat nitihka Kristus. Bisa orang ninga aku? Yes, nya mah pengidup kitai. Ya, pengidup ti meri pengadang ngagai orang. Padah ngurus pia, pengidup ti meri pengadang. Ya, nama timbal pengadang dah. Aku nanya kita, nama timbal pengadang? Enti hitam putih, enti pengadang? Roadblock nyadi penghalang ukai muka jalai. Pengadang bejaku pasal masa depan. Pengadang bejaku pasal utai ti di hope, utai ke diadan kitai, utai ti badas nyadi. Kan? Betul enda? Ya. Tang ti bisi roadblock dia, Jaku Tuhan berat nal nangkan orang ke nyadi roadblock. Ku iya madah enti kitai nyadi roadblock ngagai orang ke biak, tating diri empu, tikau ke diri empu kini ka. Tikau ke diri empu ngagai tasik kian ka. Kan? Iya. So leka jaku ditu bejaku ke pasal berat amat. Beguna amat kitai nunjukka pengadang ngagai orang. Jaku Tuhan madah, lebuh kitai ngereja nya, nya ti ngasuh pengidup kitai bau rengut, ukai bau but. Padah ngurus pia, bau rengut. Aku nanya kita, ka kita duduk enggau orang ti bau tengung? Atauka rindu agi kita duduk enggau orang ti bau wangi? Rindu agi kan? Ha. Ngagai kita ti agi bujang agi dara. Enti orang ke ka dulih kita nya iya te bau bau tengung belama bau dia. Bekeni ke kita? Bisi ati din tebuka ka ngulih ke iya? Ha? Beli deodorant, ah, manah ga bisi deodorant diatu kan? Okey, empa pengeka iya. Okey, amat ya kita ulih meli deodorant ngambi iya manah agi bau. Okey, tang utai ti ku aku tu iya nya awakka pengidup tu ngayanka pengidup ti bau manah ngagai orang bukai. Amin. So pengidup ti narit ti mai orang ngagai Kristus. Peratika leka jaku dikena ku dia. Pengidup ti narit, nama timbal narit? Nulak. Enti perangai kitai, ah sebedau aku nyebut enti perangai kitai. Bisi bakih tu ngagai gerija siti ukai gerija kitai padang urus ukai gerija kitai. Okey. Siku nya datai kia nyadi laban iya iya teleba duduk dia ba belama orang baru ni nemu. Kan? Iya teleba duduk dia mana belama datai orang baru tak duduk kia ada panjai mua iya. Nemu jaku panjai nya mua? Nemu leka jaku meredu? Okey, nemu ka? Okey, sapa ka ngayanka kitai pengidup meredu? Okey. Okey, masam belama gamal iya kan? So, orang baru tu ari iya ke dikelaluka. Ada ke mua ti meredu, ada ke mua ti perengut nya ngelaluka iya tauka nulak iya. Nulak iya. So leka jaku ditu bekeni ke kitai nyadi Kristian ti babau rengut. Kitai narit orang. Indah enda ibuh leka jaku kitai nyebut. Senyuman kitai udah wow manah amai orang nya neh. Bisi orang ninga aku? Nya kebuah kitai dikumbai kitai bisi penyambut temuai. Penyambut temuai senyum iya ngelalu ke orang amat enda? Enda iya nyebut, hmm, nama kebuah dia datai tu ke Bisi baka nya? Nadai kan? Ya, iya ngelalu enggau ati ti rindu. Tu mah iya ti narit ke orang. Now, lebuh orang meda pengidup kitai, sida iya nyebut, Aku deka nitihka orang nya. Enda ga nya utai ti badas? Aku deka nama? Nitihka orang nya. Anang ga baka orang kedua iya dah. Okey. Hmm, iya enda nanya aku. Enggai aku nanya iya. Nya iya. Padang urus piak nadai jaku nya. Amin. Nya semina orang Kristian ti biak nya baru ada. Okey agi tugi-tugi kelia. Enggau iya dia. Tang diatu padang urus biak sekali da nadai jaku nya. Amen. So pengidup kitai iya nya nama mengkang deka narit pengidup orang. Ba dua Korin ke dibacha kitai tadi. Aku nandu nya baru. Ba dua Korin ke dibacha kitai tadi, leka jaku ayat ke 14 nya madah, Tang aku meri terima kasih ngagai Allah Taala laban Iya seruran nguluka kami menang dalam Kristus. Peratika leka jaku ti dikena iya dia madah, seruran. Nama reti jaku seruran? Ya, terus menerus kan? Ya, meri kita pemenang belama kan? Ya, seruran meri kitai pemenang. Siapa nama ya? Jesus. Lalu nama timbal pemenang? Allah. Enti kitai Allah dipengaruhi oleh utai ti ngelingi kitai, nya ti ngasuh mua kitai masam, Nya ti ngasuh mulut kitai emperengut. Ya, nama siti da menyadi sida nya? Bisi ridu ke ridu-ridu nama atau redu-redu. Okey. ya. So, awak ke pengidup kitai. Bisi pemenang belama. Nama agi udah nya leka jaku dia madah, Lalu bejaku ngena kami ngerembaika penemu pasal Kristus baka bau rengut ti nyelamal ngagai semua endur. Peratika leka jaku nya. Ya, lalu bejaku ngena sapa? Sapa utai orang ke kumbai kami dia? Lalu bejaku ngena kami, sapa orang ke kumbai kami dia? Iya nya tiap iku kitai ti kiarap dikena Allah Taala Ngeremai ke nama utai ke keremai ke iya? Nama utai ke keremai ke iya? Penemu pasal Kristus. Lalu penemu pasal Kristus nya ti dikesemaka baka bau rengut ti nyelama, ti ngelekai, ti disium orang bukai. Kan? Reti jaku nya, ngena leka jaku ti disampaika kitai, ti dipadahka kitai, ti diayanka kitai. Leka jaku nya, leka jaku ti bau rengut. Aku nanya baru ga, nama leka jaku ti bau but? Aku nanya baru, nama leka jaku ti bau but? Leka jaku nyumpah, leka jaku jai, leka jaku nama? Leka jaku nganu, okey leka jaku nama? Leka jaku nyumpah, uh, uh, nama tarik? Gosip, leka jaku gosip. Okey, leka jaku negatif, semua leka jaku ya ti ukai datai ari Kristus. Kan? Leka jaku ti datai ari Kristus, ya meri pengidup, ya membangunkan, ya niri, ya negi. Leka jaku ti bau but, ya nebang, ya numbang, ya ngeruntuh, ya ngerubuh. Udah tinggi ya nyuluk ya. Kan? Okay, semua orang bukai nadai manah ba iya, iya empu aja manah. Kala ninga orang bansa nya? Aha. Okay. So padang urus pia nadai nya ba kami ditu. Amen. Yes. So ba kitai kitai mai leka jaku pemenang Jesus Kristus. Ayat ke-15. Laban ba Allah Taala kami tu bau rengut Kristus. Padah ngurus pia. Ba Allah Taala aku tu bau nama? Padah ngurus pia. Ba Allah Taala nuan padah ngurus jiran nuan sepia. Satu, dua, tiga. Amin. Ba Allah Taala ke nuan ya bula tadi ba aku diatu ba nuan nyadi orang ti bau rengut. Amen. Iya ti bau rengut. Ayat ke 16. Satu, dua, tiga. Ba orang ke tesat, kami tu bau. Nama kebuah ba orang ti tesat kita itu bau buat pemati dah. Ya betul, ya ngai meda, nama agi dah. Ha? Pengidup kita sama enggau sida ya atau kena? Nadai sama kan? Amat enda? Ya. Kami tu Kristian mah enda baka kita. Ha ah. Kala ninga nya? Oh oh. Ya. So nang amat leka jaku Tuhan nyebut berita pasal regang nadai reti mimit ba orang ti nuju pengerusak. Tang berita pasal regang ba kitai ti udah nerima Jesus, iya nyadika kuasa enggau penemu Allah Taala. Amin. Enggau nama tadi? Enggau penemu Allah Taala. So, anang heran lebuh nuan begulai enggau orang dunya dedin. Anang heran orang bejaku ke nuan. Tang tu jaku aku dah. Berani enda sebaka. Padang terus pia. Berani enda sebaka. Belajar jaku orang putih au. Dare to be different. Amen. So berani kita nak sebaka enggau orang. Laban ti kita nak berani nama timbal nya tadi dah. Kita nyau terunda Runa nitih ku orang. Tu dikumbai aku Kristian pasang surut. Kin pasang, bai pasang, kin ga kitai dah. Surut bai pasang, surut ga kitai dah. Nama reti Kristian ti bansa nya dah? Nya Kristian yo-yo. Ya, Kristian ke atas ke baruh nadai pendirian langsung. You see, lebuh iya nadai pendirian pendirian, now aku selalu ngena leka jaku tu ba Daniel 11:32. Ya, umat yang mengenal Tuhan akan bertindak. Jaku bahasa dia. Okay, akan bertindak. Ba English, ba King James Version, those who know their God, they will do great exploit. Nama reti jaku nya dah? Sida ti ngelala Allah Taala sida iya tu chara ku great nerang ke great exploit. Sida iya deka meri pangka ti besai tauka ngereja utai ti besai. So enti kitai terunda-runda baka orang nyin, reti nya nuan enggau enggau sida iya nadai bida. There is no different. People cannot see the difference in your life. But we want to make a difference. Amen. Tang kitai deka nama tadi? Deka nama? Deka ngubah keadaan. Padang lu sepiak deka ngubah keadaan. Enda ga nya leka jaku Tuhan kitai tu garam enggau penampak? Amat enda? Asal bisi penampak nadai pemetang. Ka mesai ni penampak nya, ka mesai macis alah ma pemetang amat enda? Garam deh. Kena nama geram, garam. Garam ngemanis ke lauk. Amat enda? Bisi garam, wow, mayuh agi pakai kami doi awen agi dah. Ya. Amat enda? Kan? Aku enda bula tanya awen. Lebuh iya makai iya ngemai kicap dari empu bah. Ba pukit bisi kicap dia dah. Nadai sehari tu dah. Nah, ya true, nama kebuah? Tu utai ti amat. Laban nya ngemanis ke lauk. Is it true? So, pengidup kitai tu chun-chun baka nya kan? Amat enda? Padang respect chun-chun baka nama tadi? Baka garam. Tauka baka nama? Kicap. Okey, baka kicap. Betul, laban nya ngemanis ke lauk ba. So nama reti nya ba pengidup kitai dah? Reti nya, enti kitai nadai dia orang puang. Ni sanu tadi neh. Enti sanu bisi ditu naka meh pemanah utai tu dadu kia. Kan? Wow. Ni sawai tu nadai ne. Enti sawai bisi ditu naka meh enggau utai tu enggau enggau orang ditu ne. Okay, nyadi kia ke chunto laban iya udah ba Limbang kan. Ya. kan? Iya ba amat enda. Ni sanu tu ne. Naka meh pemanah sanu. So nama utai nya dah? Utai nya ni kicap aku ti manis tadi ne. Ingat baik aku nama kebuah aku enda ingat ne. Kala baka nya wan. Ya. So this is true. Tu utai ti amat. So bekeni ke kitai ka nyadi orang ti bebau rengut. Classmate. Okay, classmate. Orang madah, wow. Sanu lebuh enggau ke medi tu naka pemadas. Iya nyadi student chunto. Wow. Orang bukai enggai ninga cikgu. Siku tu wow. Iya ka ninga cikgu. Amin. So, enda ke iya nyadi nama? Nyadi kicap ti manis. Nyadi garam ti manis. Padah ngurus pia, aku garam. Ngemanis ke, ke, ke lauk. Amin. So, nadai garam, kitai enda entu ka makai kitai enda ya. Nadai entu mayuh ka pakai kitai. Oh, sapa enggau empa lama neh? Oh, okey. Ah. Tu kisah minggu siti nya kemari. Okey. Bakih kami siku tu rindu amai makai kolomi. Ya, rindu amai makai kolomi. Ko ko seduai ya. Okey, siku nya bebabai. Ti, okey, nyamai na kolomi tu neh. Ya kicap ya betul manis. Udah semangkuk order sikri dah au. Au. Ngudi dah au, tau ga enti enti ngudah, tau ga ngaku neh. Au neh. Dia ya. Okey. Ngi seduai iya peda aku, wah, dua-dua beresi. Dua-dua beresi. Ngi kami bakih kami suba siku bakih kami Ismanto. Okey. Tu ukai kolok mi. Uh, chapi. Tiga mangkuk kolok chapi. Apo sedap amai ne. Okey, nama kebuah? Kicap ti chun ba iya. Lawak nya manis ba iya. Nya nyamai pakai iya. Amin. Bisi orang ninga aku? So, sapa kitai dah? Ha? Ya ti dikerindu ke orang. Ukai orang udah sepi betul pakai nya. Nama tu nak nyamai na. Baksa kena ada garam ni buat mana. Ngoda baru tu bukai ngai aku makai tu nya. So ba aku sampi aku awak ke kitai tu amat-amat nyadi ke garam. Okay. Nama reti pengidup ti bebau rengut? Tauka nama ti ngasuh iya bebau rengut? Pemenang dalam Kristus nya ti ngasuh pengidup ti bebau rengut. Padang lalu sepiak, pemenang di dalam Kristus nya ti ngasuh pengidup kitai bebau rengut. Nama tema pemenang? Allah. Enti pengidup kitai nya Allah dibai-bai ulih utai ti ngelingi kitai, nama penyadi? Ukai bau rengut iya. Bau but. Sapa ti ka nutu orang ti bau but? Langau. Ok. Tang sapa ti ka nutu iya ke bebau rengut? Manyi. Aku nanya kita. Ok. Tu kisah yang benar. Ok. Kisah yang benar. Sekali ba endur siti, ok, ba endur siti, bakih tu iya enda enggau orang ngirup semua enggau dia deh. Ok. Lalu iya duduk enda jauh ari sida iya. Lalu dedinga siku nyin bejaku laban pengawa iya, iya enda mukai-mukai bala nembiak nutu iya. Padah ku sepiak nutu iya. So nama utai ke debai iya, iya belagu enggau nembiak tu. Ok, muji Tuhan semua. Tang orang nyin tadi Iya ke chap ah nyin tadi, didinga iya nyebut, Enda mereti enda siku nya neh, enda enggau kitai. Perati ke leka jaku ti dikena iya, enda mereti. Okey. Tang siku tu tadi ngajar nembiak Muji Tuhan. Iya ke duduk berimbai enggau iya, iya ke umbai enda enda mereti nya tadi, semua baka langau nutu iya dia. Nama pengawa sida nya deh? Pengawa sida nya nama-nama enda rimau dichekak sida nya, nama-nama enda lambang ikan diambi diginti orang nya laban diatu bisi lambang ikan kan. Bisi kan? Ya. Nama-nama enda langkau umai digaga orang nya dia. Okey. Udah nya nama ku sida iya enggau pangan diri nadai ngawa. Mimit aja sepiak tu sepepiak nya. Udah nya temepiak mega nya lagi dah. Udah ke temepiak nama penyadi. Siko nyau indu nyau tekemi-kemi ba endur nya. Aku nanya kita, indu ti tekemi-kemi ba mua orang laki mereti tau kena? Aku nanya baru, mereti tau kena? Tang jaku sida nyin tadi enda mereti orang ti enda enggau kemi mega nya. Hello, tu kisah benar ukai dilangkung. Ya. So jaku kitai tu, jaku kitai, ajal kitai, awak ke kitai bebau rengut. Padang urang sepiak bau rengut. Nya baru madu deka ukai madu. Nya baru manyi deka nutu madu nya. Okey, dua-dua bela nutu dinga tu dua-dua. Satu langau, satu manyi. Ni ka ditutu, ni ti ka dasuh kita nutu kita, langau tauka manyi? Ya. Laban langau kini-kini iya bejalai udah iya nutu bangkai nya tadi nama pengawa iya? Mai penyakit. Kini-kini iya inggap enti nuan enda nudung pemakai nuan lalu makai pemakai ti udah endur langau nya inggap dia, nama penyadi? Sirit. Mai penyakit. Nama penyadi? Penyadi iya pedis enda le. Laban nya deh ha. So utai ti ku aku tu, ha siti da ga. Lalu madu tadi dah. Madu mai perut sakit tauka mai nama? Mai pengerai. Pengidup kitai mai pengerai ngagai orang bukai. Amin. Yes, mai nama mai pengerai ngagai orang bukai. Ya. So reti jaku nya pengidup ti meri utai ti badas ngagai orang ukai utai ti jai, ukai meri penyakit tadi. Kan? Aku nanya baru, enti iya chap ah belama-lama enti iya nama utai tadi nyekak rimau belama, bisi duit tauka nadai ah? Kitai meri utai ke badas tau meri utai ke jai? Hei. Lebuh maya gawai ba pasal mit-mit nadai agi beer dia. Nadai agi. Kini ke udah disapu. Mayuh agi peninggi iya ba rumah oh badas agi. Berita agi. Penemu. Nama penemu baka nya? Penemu minta dijelengika. Nemu jaku jelengik? Ya, laban nya leka Okey. Tang kitai mesti nemu ngatur diri empu. Pengidup ti negu pengidup orang ngelawa negu ngubah. Amen. Pengidup ti nama? Negu pengidup orang enggau nama kuasa jaku Tuhan ti udah ditemu kitai. Ti ngubah pengidup orang enggau kuasa leka jaku Tuhan ti udah ditemu kitai. Nya mah pengidup kitai. Leka jaku bacha kitai tadi lebuh kitai madahka pasal berita tu, dia orang ti ninga dikesemaka kitai orang ti mai bau rengut. Ya, bau rengut. So nama agi? Nama reti jaku nya dah? Pengidup ti ngangkat, pengidup ti nyungka, nyagu, ngidup ke pengidup orang. Timbal semua ti nya tadi, nebang, nuba, numbang, ngeruntuh, ngerubuh. Tang pengidup kitai, iya ti bebau rengut deka niri, deka negi, deka nyagu, deka nyungka ke pangan diri. Leka jaku motivasi. Nya leka jaku nyungka. Amen. Bisi orang ninga aku? Yes. Leka jaku ngereja pengawa ti badas. Nya nulung orang ti tusah. Enda ke nya utai ti pemadu badas nya utai ke dikedeka Allah Taala. Amen. Ba Epesus nya nyadika job description kitai ngereja pengawa ti badas. Nama agi pengidup ti meri pengadang ngagai orang ukai nyadika roadblock ngagai orang. Jaku tanya, Baka ni ke kitai ulih ngemansutka pengidup ti bebau rengut sereta bebau wangi ngagai orang bukai? Dinga tu, tekanan ngelingi kitai ngemansutka pengidup ti bebau rengut. Okey, sebutlah ke jaku tekanan. Nama reti jaku nya dah? Tekanan, pressure. Okey. Nya ti ngasuh pengidup kitai bebau rengut agi. Lebuh kitai kena press, utai ti badas terus pansut agi. Our real self. Sapa kitai ti ke bendar. Sapa kitai ti ke amat. Ba Rom lima ayat ketiga ngagai lima nyebut tu. Ba Rom tiga aram kitai macha begulai. Satu, dua, tiga. Lalu ukai semina nya aja, tang kitai mega deka temegahka diri ke natka pemerinsa, laban kitai nemu pemerinsa deka ngadaka ati ti tan. Ei, aku nanya kita, nama kebuah leka jaku ditu nyebut kitai temegahka pemerinsa? Takkan lebuh kitai ditekan penusah ti besa nya kadang-kadang ti tusah nyabak amat enda. Tang leka jaku Tuhan dia madah baka ke tebalit. Tang dalam tekanan nya ya press okay dalam tekanan nya jaku Tuhan madah beterima kasih. Why? Okay, laban kitai nemu pemerinsa deka ngada ke ati ti tan. Ngada ke nama? Ati ti tan, ati ti liat. Reti jaku nya, utai ti nuntung kitai, utai ti nuntung kitai bisi dua iti utai nya, dinga manah-manah. Utai ti nuntung kitai nemu satu enti kitai meda enggau salah nya kitai selalu ngena laki jaku complain. Tuhan nama utai ti nya kebuah tu nyadi ba aku. Tuhan nama kebuah tu nyadi ba aku. Tang lebuh kitai meda iya positif, Tuhan nama mesej nuan ngagai aku. Leka jaku dia ngasuh ati kitai tan, ngasuh ati kitai liat. Laban lebuh kitai betempuh enggau utai, nya ngabas iman nuan, pengarap nuan. Ada ke nuan nyadi Kristian ti pabuk? Sebut leka jaku pabuk. Nama reti pabuk? Enti urat nya pabuk nama reti iya? Enda dalam. Enti kitai urat pengarap kitai pabuk, Nama utai ti nyadi? Rebah meh kitai enda iya. Tang enti urat pengarap kitai dalam, dalam setiap penguji nya ti ngasuh iya ngunjam ke dalam agi. Amin. Setiap utai ti dilalui iya nya ti ngasuh iya kering agi. Ya, nya ti ngasuh iya kering agi. So, terus bacha. Okey. Ba ayat keempat. Ba ayat keempat. Satu, dua, tiga. Lalu ati ti tan deka ngadaka perangai ti manah. Lalu perangai ti manah deka ngadaka pengadang. Wow! Ati ti tan ngasuh perangai ti badas. Reti jaku nya baka pengidup iya baka ke udah dikupas. Ngasuh iya badas sebadas. So nama ti ngasuh kitai mensia badas sebadas? Leka jaku Tuhan ditu iya ti ngasuh kitai badas sebadas lebuh kitai nempuh nama-nama utai ke nuntung kitai lalu kitai ulih ngalahka semua utai nya. Amen. Lalu lebuh orang bukai nempuh utai ti sama, nuan dikena Allah Taala nyadika chuan dipeda orang, nyadika teladan dipeda orang, nuan nyadika pengajar ngagai orang ti ditempuh utai nya. Bisi orang ninga aku? Nuan nyadika nama? Nyadika pengajar. Nuan nunjukka utai ti betul, nama utai ke patut dikereja nuan. Amen. So ayat kelima nama agi? Ba ayat kelima, satu, dua, tiga. Lalu pengadang enda ngelebu ke kitai, laban pengerindu Allah Taala udah dituang ke dalam ati kitai ulih Roh Kudus ke udah diberi ngagai kitai. Wow! Ari semua utai ke ditempuh kitai nya, Lebuh kitai mengatasi semua utai nya, nya ti meri kitai pengadang. Padah enggau sepiak, meri aku pengadang. Nama reti jaku pengadang? Tanya enggau orang sepiak, nama reti jaku pengadang? Ya, ya hope. Okey, reti jaku nya iya nya kitai ngadang ke utai ti badas datai. Kitai ngadang utai ti manah datai. Bisi orang ninga aku? Yes. Ya, kitai ngadang. Nang amat, enda senang, enda mudah, enda nyamai ngemansutka minyak wangi ti bebau rengut. Ya. Sapa kala Ninga kesaksian aku tauka aku nanya kita bekeni ke orang ngaga tu ngaga arak ngaga um wine ti badas ngena nama? Ngena grape kan? Ngena buah anggul kan? Bekeni ke sida enggau buah anggul? Di press kan ya di indik ya okey mayuh agi indik ya mayuh agi tekanan ya mansut ke ai ya kan bekeni ke orang ngaga minyak wangi dah mega okey enti ida gaga ari kayu kayu nama nya Geru. Okey, sida iya meda pansap-pansap ari kayu baru bisi tekechelum mimin nya. Okey, kayu nya aja nadai reti nya ka dipres sida iya nya kan. Ngemansutka nama minyak ke bisi dalam nya. Ya, amat enda? Siti da, bekeni ke orang ngaga minyak pemakai ari kobra ari uh, Ya, ari kelapa sawit tu ka sebut ku tadi ari buah nyual. Kan? Bekeni ka sida enggau buah nyual nya. Ku meh orang putih kobra. Okey. Ha? Sida depressed kan? Ya. Ya. So mega mega pengidup kitai. Enggau ditu dinga tu. Kitai nujah nengah api penguji ba dunya tu lebuh kitai menang ngalahka iya nama ti nyadi nya ti ngasil nya ti ngemansutka minyak wangi ti bebau rengut. Amin. Lalu nya mega ti ngemansutka isi pengarap kitai ti amat. Kitai liat ati ngereja pengawa badas datai ngagai garis penamat. Kena ku nyimpul tu, aku bisi dua iti chunto. Dua iku orang chunto kena ku nyimpul iya. Chunto ti kesatu iya nya Jop. Nama utai ti nyadi ba Jop secara ngelansa? Jop orang ti kaya, Jop orang ti pemisi. Tang enda mukai-mukai nama utai ti nyadi penyakit tak datai ngagai iya. Ya, dia sida sebilik iya kena tasah magang. Lalu dia bakih iya, Jop, nama mah dosa nuan? Bakih iya ti enda menemu sapa Tuhan, tang Jop orang ti nemu sapa Tuhan. Padah ngurus pia, Jop nemu sapa Tuhan. Bakih iya salah faham, nama kebuah dek baka nya Jop? Dek sakit, ya abis kulit dek pesakit. Ya nadai utai manah ba ba mua ba tubuh dek nya. Bala bini anak dek mega Ko bos. Ya. Nama penyadi dek dah Job. Baca. Job, okey, baca. Tang Job nemu sapa Tuhan. Ya enda tekinsit. Padang urus piak enda tekinsit. Pengarap ya taan, padang urus piak taan. Pengarap iya liat, padang urus piak liat. Si lebuh iya tan, lebuh iya liat, dipres pengarap iya, okay, tekan pengarap iya, tang nama ti ti nyadi ba Job. Job 42 ayat 10. Udah nya, ba ayat kesepuluh nyebut, aram kitai macha, satu, dua, tiga. Udah nya, lebuh Jop udah besampi ngagai pangan iya ketiga iku nya, Tuhan lalu merekatka iya nyadi kaya raja baru, lalu meri iya dua kali lipat mayuh agi utai ti dikemisika iya sebedau nya. Job diberekat dua kali lipat. Wow! Indah leka jaku Tuhan madah, anak Job iya ti paling bajik sekali ba menua Israel. Sapa nama iya? Jemimah. Ari nya aku bulih nama anak aku. Okey, aku meda, wow! Iya. So, awen uchu dila beri Jemimah. Okey. So, anak Job iya ti paling bajik, erti iya ti paling diberkat. Job dua kali lipat diberkat. Menyadi lebuh kitai udah nempuh nama-nama utai ke aku enda nemu. Tiap-tiap iku kitai nempuh utai kan? Amat enda? Enti orang nya nyebut, eh pastor aku nadai nempuh ukai nya, bula orang nya nya. Ya. 100% iya bula asal iya engkah kaki iya tu ba tanah tu 100% iya kala pelis perut, iya kala pelis pala. Okey. Kan? Amat enda? Kala nyabak. Ya. Tang lebuh iya betempuh enggau utai nya, iya menang. Nama utai ti nyadi? Tuhan deka nyadika berekat iya. Tuhan deka merekat iya indah belipat ganda ari iya ti ke udah. Padah ngurus pia, belipat ganda. Wow. Lebuh aku meda utai tu, leka jaku pengamat tu asi Tuhan terima kasih. Awak ke pengidup kami amat-amat pengidup ti bebau rengut. Amin. Ke nombor dua, tu bechunto ke Paul. Paul, nama utai ti nyadi ba Paul ba ba dua Korin 11 ayat ke 25 terus datai ngagai ayat ke 28, aku ngelansa lalu. Paul lebuh iya ngemai berita manah, iya nujah macham-macham penusah. Dikengaika orang, diludah orang, kapal pechah, iya disipat, nama enda ditujah ditengah ulih Paul mai laban ketegal berita manah. Paul enti iya meda status, enti iya baka status dunya tu, Paul orang ti High class. Ya scholars. Amat enda? Ya scholars. Reti nya orang ti landik. Tang Paul madah nama sebut iya, Aku meda semua utai nya baka uras dibandingka enggau mulia Allah Taala ti nganti aku. Wow! Dibandingka enggau pengadang Paul ba semaya Allah Taala. Pengadang iya ba semaya Tuhan. Lebuh kitai mansik Paul, rasul, enti kita meda bup ba Semekat Baru, Paul ti mayuh nulis bup nya. Paul, rasul ti dikena Allah Taala enggau pengabis iya. Minyak wangi ba Paul nya kebuah iya nyebut, Titihka aku Baka aku ti nitihka Kristus. Ulih nuan nyebut, Titihka aku, baka aku ti nitihka Kristus. Aram kitai bediri. Lebuh kitai nyebut nya, Titihka aku, baka aku ti nitihka Kristus. Dinga ba dunya tu mayuh utai ke ditempuh kitai. Nya baka kitai ti dipres, kitai ti ditekan, kitai ti asai ke dikompres utai nya, di di uh, dinyak ke utai nya. Ya. Tang menyadi dalam Tuhan, lebuh nuan tan dalam semua utai nya, nya ti mansutka minyak wangi Reti jaku nya pengarap ti tulin ba pengidup nuan. Pengarap ti amat-amat genuine ba pengidup nuan. Ba satu Korin bab ti ketiga. Leka jaku dia madah kitai pengawa kitai melalui api. Pengawa kitai melalui mayuh utai. Tang tang nama leka jaku Tuhan madah ngagai kitai ba satu Korin tiga ayat ke sepuluh ku macha nya ngagai kitai. Okey. Ulih kuasa pengasih Allah Taala ti udah diberi ka aku, aku ngereja pengawa baka tukang rumah ti bepenemu, lalu nirika tiang batu pemun. Nyadi iya ti bukai ngaga rumah nya tang siku-siku enda tau enda bejimat ngereja pengawa diri. Ayat 11, Laban Allah Taala udah ngasuh Jesus Kristus siku aja ti nyadika pemun, lalu nadai pemun bukai ti tau didirika agi. Ayat 12, Sekeda deka ngena emas, tauka pirak, tauka batu berega kena ngentakka rumah atas tiang batu pemun nya. Sekeda deka ngena kayu tauka rumput tauka babas rangkai. Lalu pemanah pengawa orang siku-siku deka dipeda lebuh hari penatai Kristus mandangka iya. Lebuh hari penatai nya, api deka mandangka kereja genap iku orang. Api nya deka nguji iya lalu mandangka pemanah iya ti bendar. Enti utai nya digaga orang ari tiang pemun, Nya tan laban api, orang nya orang ti ngaga nya deka nyambut upah ti besai. Nyengka jemah ila aku sharing pasal nya aja. Tang utai ke leka jaku aku ditu iya nya tu. Tiap iku kitai melalui api. Tiap iku kitai melalui penguji. Tang lebuh kitai udah ngalahka semua utai nya, jaku Tuhan madah, upah iya nganti kitai. Lebuh kitai, enti kitai alah, enti utai gaga kitai nya angus. Kitai empu diselamat, ku leka jaku iya, enti kita macha seterus iya. Nya ukai bejaku pasal penyelamat enda selamat. Kitai empu selamat. Tang upah nadai. Tang lebuh kitai menang, upah nganti kitai. Upah kemuliaan Tuhan. Nya kebuah jaku Tuhan madah nyebut munyi tu, Semua pengawa ti dikereja kitai ke Iya enda pulai ke pengelebu kitai. Jaku nya, reti jaku nya, kitai enda lebu. Kitai deka nerima upah iya ke disemayaka Tuhan. Tuhan Jesus nuan meda tiap iku bala kami. Nuan meda ati tiap iku bala kami Tuhan. Awakka pengidup kami baka Sedi sebut leka jaku nuan pagi tu Tuhan awakka kami amat-amat nyadi orang ti mai minyak wangi. Minyak ti bebau rengut. Minyak-minyak ti fragrant. Minyak ti chukup alat badas. Jesus tu pengidup kami Tuhan. Tu pengidup kami. Kena kami. Kena kami Tuhan. Ngayanka pengidup ti badas. Kena kami Tuhan Jesus. Narit manyi datai. Baka madu. Ukai baka sampah ti narit langau datai. Tang awakka pengidup kami baka madu ti narit ke manyi. Jesus, pengering nuan nyadika pengering kami Tuhan. Laban lebuh kami nempuh semua penusah tu, Iya ngasuh ai mata kami labuh. Iya ngasuh tulang kami lemi. Iya ngasuh datai ke kami asai ke nadai daya, nadai pengering. Tang nuan nyadika pengering kami Tuhan. Tang nuan ti nyadika penulung kami dalam semua utai ke dilalui pengidup kami. Dalam semua utai ti ditujah pengidup kami. Jaku nuan madah Tuhan, dalam nuan kami ulih nempuh semua utai. Laban Tuhan Jesus ti nyadika penulung, Tuhan Jesus ti nyadika penyukung, Tuhan Jesus ti beperang bagi pihak kami. Jesus tu tiap iku anak nuan. Nuan nemu utai ke dilalui sida iya Tuhan. Nuan nemu utai ke ditengah sida iya. Diatu nuan ngelawa sida iya. Aku ngelawa sida iya. Aku mega besampi ke bala ti benung sakit Tuhan. Aku besampi awakka pengasih nuan datai ba pengidup sida iya diatu Tuhan. Pengasih ti mai pengerai datai ngagai sida iya Tuhan Jesus. Oh bala ti ba hospital diatu Tuhan ku besampi ke James jari nuan mega enggau iya mega Tuhan Jesus. Yes nuan ngelawa iya dalam nama Tuhan Jesus utai ti badas terus nyata nyadi Tuhan. Come Lord come right now. We need you. Terima kasih Tuhan. Awak ke pengidup kami. Ngayan ke pengidup ti bebau rengut. Ba nuan Tuhan. Terima kasih Jesus. Haleluya. Thank you Lord. Ya Tuhanku, aku hendak bernyanyi bagimu selama ku hidup. Ya Allahku, aku hendak bermazmur bagimu selagi ku ada. Inilah yang ku renungkan setiap waktu. Hatiku bersuka karenamu. Ya Tuhanku, aku hendak bernyanyi bagimu selama aku hidup. Ya Allahku, aku hendak bermazmur bagimu selagi ku ada. Inilah yang ku renungkan setiap waktu. Nyanyian pujian dan pengagungan kepadamu. Biarlah manis kau dengar, Tuhan, manis kau dengar, Tuhan, dan hatiku bersuka karenamu. Inilah yang ku renungkan setiap waktu. Nyanyian pujian dan pengagungan kepadamu. Biarlah manis kau dengar, Tuhan, manis kau dengar, Tuhan, dan hatiku bersuka Amen. Lebuh kita berdiri dalam hadirat Tuhan. Kita nyebut Pastor aku nempuh Maya macam utai ba pengidup aku. Tang kerinduan ati aku Tuhan awak ke melalui semua utai nya aku ngemansut ke minyak wangi ti bebau rengut ba pengidup aku. Aku enda alah dalam semua penguji nya. Aku enda ulih ditagang ulih penguji nya. Tang aku ulih ngemansutka minyak ti chukup balat badas indah nengah nya. Enti kita ngasaika pengidup ti baka tu, uji diri ke jari. Enti bah ku ngasuh kita datai ke mua ba endur kita ke bediri nya. Okay. Amen. Agi. Okay. Tuhan nuan meda ati, nuan meda jari nya Tuhan. Nuan meda jari nya Tuhan Jesus, tang lebih agi nuan meda ati nya Tuhan. Pagi tu nuan ngelawa nya. Pagi tu nuan ngelawa sida ya Tuhan. Nuan ngelawa sida ya pagi tu dalam nama Tuhan Jesus. Awak ke nengah-nengah nama utai ke ditempuh sida inya Tuhan. Sida inga mansut ke minyak wangi Jesus Kristus. Sida inga mansut ke minyak wangi Jesus Kristus. Tuhan berkat tiap iku sida iya. Nama ti diguna tubuh sida iya, pengidup sida iya, baik nya secara fizikal, baik nya secara rohani, nuan nuan merekat nya ngagai pengidup sida iya pagi tu. Tuhan berkat sida iya. Berkat sida iya. Oh berkat tiap iku sida iya pagi tu Tuhan. Lalu utai ti badas terus nyata nyadi. Indah pemulai kami ari endur tu Tuhan. Tiap iku bala kami lebih ari pemenang begulai enggau nuan. Lebih ari pemenang begulai enggau Nuan Tuhan. Kami deka nyadi garam enggau penampak Nuan. Kami deka nyadi kicap ti dikena Nuan Tuhan. Kena kami deka nyadi utai ti badas dikena Nuan ngemanis ke endur nya, ngemanis ke keadaan endur nya Tuhan. Jesus, terima kasih. Terima kasih Tuhan, Nuan Tuhan ti mentas. Nuan Tuhan ti pemadu iya badas. Awak ke pementas Nuan, pemadas Nuan, pemanah Nuan nang diasai ke tiap iku kami. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Semua nyebut, Amen, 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 amen. Aram kitai, aram kitai duduk dulu. Okay. Okay, puji Tuhan kitai uh, uh, enda lama kitai bisi announcement berapa iti announcement. Okay, jaku gerah kitai. Okay, sebedau kitai uh, bala nya okay, meri selamat uh, datai ngagai bala ke baru pagi tu sembiang. Uji lambai ke jari ni ke uh, first time ngagai Christ Baptist Church. Bisi orang keterubah iya datai ngagai Christ Baptist Church. Ah, spesies ketu, ketu ya. Puji Tuhan ya. Okey, selamat datai okay, ngagai Christ Baptist Church. Lalu ke semua penatai kita semua. Lalu jaku gerah kitai baka ke uh, dekat di gereja kitai ba gereja kitai sepanjai bulan tujuh tu. Kitai uh, dunya bulan lapan kitai mayuh program ya ba gereja kitai. Dan uh, ba tu berengkah bulan lapan kitai bisi pengawa ianya training global uh, training global focus mission for me too kena ke dua hari bulan lapan hari enam pengajar ya ianya Dr. Ke Dr. Ellen ya Dr. Uh, Pastor Daddy kan. Betul nak sebutan aku nya. Daddy, okey, okey Daddy tanya pang, nama ya Daddy. Oh, okey pendeta Daddy. Okey, udahnya uh, laban nya mm, ya datai, ya mega kita malam nya bisi ngaga KKR ya, KKR kebangkitan kerohanian, okey. KKR betul tersebut ya. Ha, kene? Okey, itu lupa. Kebangkitan ke ke kebangkitan kebangunan rohani. Okey, okey. Okey, malam malam 2008. Okey, jadi uh, merangsang semua bala kita yang datai maya 2008 training global focus tu pendeta Daddy dekat ngajar bunyi nyebut pendeta apa kena. Okey, dengan malamnya kita bisi uh, KKR ya. Okey, merasa semua bala datai, mai orang bukai datai ngau malamnya ya. Okey, laban itu bercukup pasal misi, mission mega. Okey, next. Bulan 8 mega ya. Tu D E D Y. D D D. Oh D D. Okey. Okey. So, uh, our de, uh, our deliberate bisi ngaga inya seminar konferensi bisi duit konferensi dekat digagak bak gereja kitai pengawal ti besar tang tu dianjurkan oleh our daily bread ianya uh, uh, kena ke 22 hari bulan 8 ianya 22 hari bulan 8 ianya nersa dunia Injil tu jaku bahasa uh, dalam Iban ya nersa dunia Injil tu dekat dibai oleh Canon Canon Alfred Damo aku baru dah bertemu yang minggu lepas. Jadi ya ka jaku pasal Bible Atlas. Kita dekat uh, bisi jaku pasal Bible Atlas. Uh, aku bisi ba atas ya Bible Atlas. Okey, denya uh, hari lima nya terbuka ngagai jaku bahasa Iban. Okey, dini alai setiap uh, uh, gereja-gereja bisi nganjung wakil sedaya, sedari Anglican, Methodist, uh, dominasi gereja dibukai mega dekat berkumpul ba itu uh, kena ke hari 5 22 hari bulan 8 uh, bayar masuk ya percuma nadai berbayar percuma tang labannya digagak jamnya pukul 9 pagi 9 pagi ngagai 12 tengah hari dan the next day the next day yang nak berjaku bahasa jaku bahasa membuka dunia Alkitab dengan atlas Okey, jadi ia kena ke 23 hari bulan 8 pengajar ya ianya Dr. Lim Kang Yong Okey, iaitu pensyarah hari ST, STM uh, STM ya, bisik banyak. Iya nya Seminari Teologi Malaysia ba Seremban din. So Doktor Lim Kayong tu dia deka ngupas dalam bahasa mega. Jadi 23 hari bulan mega tu mega free nadai bebayar sebab ti bala raban gerija ka enggau tau nanya aku tau madah ngagai aku okay. So tu mega pukul semilan pagi ngagai 12 tengah hari ya betempat ba Gerija kitai Christ Baptist Church ditu. Jadi tu pengawa event ti kedua tebesai ba gerija kitai dikena ya. Puji Tuhan nyadi berekat ngagai orang bukai. Okey orang bukai gerija-gerija bukai datai ngagai gerija kitai. Okey seterusnya. Okey pia mega bulan semilan tu bulan semilan. Okey tribal gathering bulan semilan kena ke 17 ngagai 19 September. Okey ba Kingwood Hotel ba Sibu dia. Okey jadi Pia mega tu manah mega enti bala ti ka enggau tau enggau ba maya iya 17 ngagai 19 tu maya cuti sekula maya tu ka. Ku mega difahamkan kitai bisi VVS mega berapa bulan 16 hari bulan 17 17 ke 18 VVS maya iya ya okey. Next. Okey, iya ke nadai ba ditu, kitai bisi gempuru besai ba Kapit kena ke 14, 15, 16. Okey, nyadi uhh kami menyanak enggau uhh sida linen enggau sapa ti ka enggau tau ngambi nama laban kami bisi dah booking tempat endur diau ba din. Okey, kami sida Pastor Britain dah booking tempat tempat endur diau laban ti laun tempat nya dah penuh. Okey, tempat dah penuh hotel-hotel laban nya hotel-hotel in mit. Sapa ti ka enggau anang laun meri nama. Okey, awak ka kitai sama booking tumu laban uhh tu laban tu dah bulan tujuh ya booking laban uhh kasih ku nuka penuh hotel dia. Tapi kami dah bisi book siti homestay. Book siti homestay ti besai ti bala sapa ti ka enggau tau madah nama ngagai kami duai Andy lagi ah. Okey berita bukai uhh kelimpah ari nya sigi nadai. Sigi. Okey. Okey nuchi gerija sampai baru enggau Shalom atur 18 hari tu. Gempuru uhh ba Sibu hari uhh minggu bulan tu gempuru ba Sibu bisi poster nya kan begulai enggau Pastor Domingus ya kena ke ni 25 Ngagai 27 ari bulan tujuh aa bul ujung bulan tu ya nya pengawa gerija kitai mayuh ya tang ukai pengawa gerija maksud ku pengawa aa digaga ya kitai meda dini dini endur ya pengawa Tuhan aa sida ngaga conference ngaga KKR nyadi bulan tujuh tu bepun ba Sibu bulan lapan ba kitai empu udah nya ujung bulan mega kitai bisi bible conference udah nya pulai baru ngagai Kapit ngagai Sibu. Wow, puji Tuhan kitai mega bisi VVS untuk anak-anak kitai, puji Tuhan. Lalu uh, pia mega uh, combine prayer meeting bulai enggau gereja-gereja ujung bulan tu mega. Okay, combine prayer meeting gereja-gereja anjuran Sika mega kena ke 30 hari bulan 7 tu ila. 30 hari bulan 7 tu ila ya. Okey, agi bisi te berita agi uh, denya ke nadai bedau disengkah ba di ba ditu. 16 hari bulan 8 ila kami ka poster-poster tang tu announcement announce ngagai gereja kita dulu. 16 hari bulan 8 mega bisi diadu ke training begulai enggau Alpha. Inya pasal parenting pukul sepuluh setengah pagi ngagai dua lemai. Nyadi tu meransang laki bini Sama datai enggau training parenting tu mega. Berapa hari bulan tadi? 16 hari bulan lapan. 16 hari bulan lapan. Okey. Udah nya uh, ya ada lagi ya. Siti gi announcement ti besai ba gereja kitai, okey. MC kena ke lima ngagai bulan uh, lima ngagai tujuh Ogos deka digaga ba Hotel 56. Tang kena ke malam lima hari bulan tujuh, lima hari bulan tujuh malam. Lima hari bulan lapan ka, sorry. Ke lima hari bulan lapan, ya, kitai bisi malam ordination. Jadi senior pastor kitai ka diordain nyadi reverend ya. Jadi, ya, puji Tuhan. Enggau tu, ngarika kami ari tim pastoral meransang semua bala raban kitai datai maya tu kena ke lima. hari bulan lapan betempat ba First Baptist Church. First Baptist Church. Jam iya pukul tujuh setengah lemai. Tujuh setengah lemai. Okey, jadi semua bala kitai tu datai magang laban uh, lebuh maya gempuru uh, sida iya ba AMC tu ila tiga iku deka di, uh, ditabis nyadi reverend inya Pastor Daniel, Pastor Surya enggau termasuk senior pastor kitai. Jadi dua iti gerija begabung inya KSBC Kota Semarahan Baptist Church enggau Christ Baptist Church deka dikelalu sama ngagai First Baptist Church. Berita ti silik agi deka dipadah kami ari masa ke semasa. Au beserimbai enggau utai ke tu. Enggau tu mega nadai berita bukai arap kitai sama bediri. Ngagai kita akan nanya lebih lanjut tentang nama ti dah disebut aku announce tadi kita tau betemu enggau aku tauka Pastor Andy okey tauka Benny mega ulih ya. Okey, haleluya arap kitai sama besampi ke pemulai kitai. Haleluya. Pai terima kasih ke Semua utai ti Tuhan ti udah dikunsi pastor tadi ngagai kami Tuhan. Puji ke nama Nuan awak ke semua jaku nya tadi jaku jaku Nuan nya Tuhan terus bertumbuh dalam pengidup kami mai pangkat ti besai dalam pengidup kami indah ngayan ke Nuan Kristus di dalam kami ti mai berungut Tuhan ngagai orang ti ngelingi kami. Siti ti ti pelajar kami Tuhan munyi ke Paul ba Filipi satu Tuhan Aku idup untuk Kristus, aku mati mega untuk Kristus. Awakka nya mega ditanam kami dalam pengidup kami, Tuhan. Awakka pengidup kami, Tuhan, semua nya, Tuhan, Kristus di dalam kami, lalu kami meri utai ti bau rengut ngagai setiap orang ti ngelingi kami, ngagai setiap bangsa ti ngelingi kami. Lalu kami mai iya, Tuhan, dinding-dinding kami, Tuhan. Lalu awakka sida nemu Kristus di dalam kami. Terima kasih Apai ke pemanah Nuan. Awakka Tuhan berekat Nuan pemulai berekat Nuan ngagai setiap kami ti mulai kediri ari gerija tu Tuhan. Awakka Tuhan setiap kami ti mulai kediri dijaga, dikemata, dilindung, diayung Nuan Tuhan. Ba di dini endur kami awakka selamat datai agi endur dituju kami. Awakka sepanjai minggu tu Tuhan kami ti gawa, bekereja, besekula Tuhan, kami nyerah ngagai jari Nuan semua bala raban kami Tuhan. Awakka pengasih Nuan Allah Taala seruran enggau sida iya Tuhan dalam sida ti gawa, dalam sida ti besekula, dalam sida ti ba rumah Tuhan. Awakka nama Nuan Tuhan dipuji, nama Nuan dikemesaika dalam semua utai dikereja kami. Apai, terima kasih. Pengasih Nuan seruran enggau kami diatu enggau belama iya. Tu dipinta kami di dalam nama Nuan Tuhan Jesus Kristus kami ti dah besampi. Amen. Oh, last kali sebedau aku lupa. Okey, kitai selalu ninga uh, kan bulan tu bisi sapa penyanyi datai ba kitai tu uh, Uh, sapa penyanyi dunia nya datai kan uh, MCR lah semua kan eh supply lah kan tapi kita bisi penyanyi rohani okey uh, Canon Lane bisi beri aku okey bisi Bob Fitz datai uh, kena ke 23 Ogos malam Okey, ya kita nanti kita akan beli buku rohani mega kita tahu ngagai Canon Lane ah buku-buku rohani mayu ba Canon Lane ya sempat promosi kan. Okey nya ja Tuhan berkat. Memuji Tuhan, ku menyembah.